Olá, boa tarde kolega sira, hamutuk fali ho ha'u Betty. Iha vídeo ba ohin loron nian, so vídeo ohin loron nian, hanesan vídeo sira ne'ebé ke ha'u halo hanesan vlogging, ou la'o sai han ne'e, mas vídeo ohin loron nian fokus liu ba hanesan iha thumbnails, imi bele haree iha thumbnails, ha'u tau oinsá ita hetan UK full driver license iha nasaun ida-ne'e, oke? Tanba iha kolega maka husu mós ha'u, dehan oinsá ita atu hetan SIM ida-ne'e. So, ha'u sei esplika ba imi nia step by step, nia prosesu ne'e hanesan. Oke, kolega sira, ida-ne'e hanesan chit chat ida ho ha'u. Imi sira ne'ebé ke hakarak atu aprende lori kareta, ou imi sira ne'ebé ke hatene lori ona kareta maibé imi-nia SIM seidauk hanesan full iha nasaun ida-ne'e, imi hakarak karik, keta haluha nonton, oke? Atu nune'e imi bele hatene nia prosesu ne'e hanesan. Ha'u halo ida-ne'e tanba ha'u iha ona SIM full nasaun ida-ne'e nian, ne'ebé ha'u atu fahe ha'u-nia esperiénsia. Tanba ha'u hatene iha timoroan ne'ebé ke iha hatene lori kareta ya, mas hanesan atu hasai SIM ne'e ne'e sira dala ruma seidauk barak. Ita bele dehan hanesan ne'e. So, primeiru, ita atu hetan SIM full ida-ne'e, ita tenke iha provisional license. Ita tenke hasai SIM ida iha ne'e ema barak bolu dehan SIM L. L ne'e signifika katak ita hanesan learning. Ita hanesan, ita estuda, maski ita lori kareta hatene ona, mas ita hanesan estuda para atu bele ba tahap ida berikutnya hanesan atu hodi halo teori test, no mós prátika test. Oinsá maka ita atu hetan SIM L ou provisional license ne'e. So, atu hetan ida-ne'e, ita bele apply liuhusi online, no mós post office. So, atu selu nia cost, nia presu ne'e diferente, kolega sira. Bainhira ke kuandu ita apply online, atu hetan SIM L ne'e, provisional license ne'e, ita to'o ona hasai, apply online, ita selu 34 pound, ita apply husi post office, ita selu 43 pound. Nia diferente mak ne'e. Atu hetan ida-ne'e oinsá, paling balu husu hanesan ne'e mós kala. Atu hetan ida-ne'e, ita apply online, ita preenxe ita-nia details, details hanesan ita-nia naran, ita-nia hela fatin, ita-nia data moris, ita mai hora bainhira, atu nune'e sira bele hatene. Hotu tiha ita manda ba sira, manda ba sira, depois saida mak ita halo. Iha SIM ne'e kan tenke ser iha buat ida karik foto. So, foto ita kuandu apply online, foto ita bá manda husi post office fali. Mas ita selu online ona. Bainhira kuandu ita halo liuhusi post office, entaun ita preenxe formuláriu ne'e, hanesan surat-tahan, depois mak ita bá selu no mós lori ita-nia foto ne'e bá atu iha post office nafatin. Mas nia diferente, mas ohin ha'u dehan ne'e. Ita atu hetan ida-ne'e hanesan hein to'o bainhira. Paling kolega sira balu husu hanesan ne'e. Nia maksimum maka 4 weeks to'o 6 weeks. So, fulan ida ho balu. Ita hein, ne'e nia mai. Depois nia SIM L ne'e, nia expire to'o tinan 10. So, por ezemplu, imi halo agora iha 2023, nia sei expire iha 2033. So, iha tinan 10 nia laran ne'e, sira hanesan fó mai ita atu ita bele bá halo ona next step, depois hodi bele hetan mós full license ne'e. So, iha tan step rua ne'ebé ke ita tenke ser halo hodi hetan full license. SIM L ne'e ou provisional license ne'e hanesan paling hatene ona. So, next step nian ita tenke ser halo teori test. So, paling imi husu dehan hanesan ne'e, oinsá ita atu halo teori test ne'e. Oke, teori test ita tenke ser apply online. Ida-ne'e iha post office la iha. Teori test ita apply online, ita selu 23 pound. Depois, ita bá test ne'e hanesan, iha kolega balu husu ita bá test ne'e hanesan, nia hanesan lala'ok ne'e hanesan. So, iha teori test, bainhira kuandu ita atu bá test, ba sira ne'ebé ke lori kareta, iha esperiénsia full ona, lori kareta hatene, ha'u hanesan atu dehan, di'ak liu estuda. Ita bá test teori test, ita tenke ser estuda. So, ita atu estuda, nia primeiru ne'e mak ne'e, ita tenke ser estuda maksimal ne'e fulan rua ou tolu. Paling balu husu mós dehan hanesan ne'e, atu estuda hanusá, ne'e ka lae. So estuda iha oin rua. Iha oin rua tolu ida. Pokoknya ha'u hatene ne'e iha oin rua ida. Uluk No agora, ema balu sei estuda liuhusi buku. So uluk ha'u hatene ne'e liuhusi buku no mós CD. So buku ne'e ita bele sosa, ho CD ne'e ita bele sosa, ou se lae ita bele bá foti iha library, ne'e ita bele bá empresta. So ita estuda buku, se lae CD. So CD ne'e para atu ita halo test, teori test ne'e oin rua, sira sei tama to'o iha ne'ebá. So buku ne'e para ita bele hafal, ita bele lee, ita bele hatene oinsá ita atu resposta bainhira ita bá halo test ne'e. Mas agora, iha app ida, imi bele bá iha Google Play ou iha iPhone ou iPad sira-ne'e iha si app. App ne'e imi bolu dehan driving test ou theory test, imi bele bá iha ne'ebá, imi bele download app ne'e ne'e agora karik selu 4 pound ou 5 pound. So imi bá de'it iha ne'ebá, imi haree, imi tenke selu para imi bele hetan nia full version, hanesan atu estuda ne'e kompletu kedas. Kuandu imi la hola, nia fó hanesan uitoan-uitoan de'it. Jadi ita tenke hola para atu nune'e ita bele hetan full. So iha ne'ebá, iha app ne'e ne'e, imi download tiha hotu, iha ne'ebá iha ema bolu free pass guarantee, theory test, hazard perception, driving lesson, highway code and road sign. So ida imi tenke klik iha theory test ne'e. So theory test ne'e ne'e iha practice revision question. So iha ne'ebá mak imi tenke klik. Iha ne'ebá iha all category, video, alertness, attitude, no mós barak loos. So imi tenke estuda hotu nia kategori sira-ne'e. So kategori ne'e karik hira ida karik. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 kategori ne'e imi tenke estuda hotu, make sure nia ne'e hanesan 100% ka 90%. Atu nune'e imi bá halo imi-nia test ne'e ne'e imi bele pasa, bele hatene. I ha'u hakarak atu fó mós hanoin tan, estuda ohin hanesan ha'u dehan ne'e, fulan tolu rua ne'e, tenke lee barak mós, tenke komprende mós. Atu nune'e imi bá ne'e imi bele hatene. So iha ne'ebá balu husu mós dehan hanesan ne'e. Be ita bá test ne'e hanesan, ita bá test ne'e ita hanesan ho surat-tahan ka ho saida. Ita hasoru ema ida ho ida ka hanesan ne'e, husu oin hanesan ne'e. Agora atu dehan de'it, ita bá test ne'e ne'e, iha ne'ebá ita test oin rua, teori test, mas test ba oin rua. Ida ema bolu pilihan ganda, pilihan ganda. Ne'e pilihan ganda ne'e iha 50 nomor, ita tenke benar 43 ba leten. Se ita benar 42, ita la liu. Depois ida ema bolu hazard perception. Hazard perception ne'e vídeo, maka ita sei klik iha ne'ebá. Bainhira ita bá iha ne'ebá mós, ita atu halo, iha ne'ebá iha kedas instruction ne'ebé ke ita bele haree ou lee ou komprende, depois mak ita tama ba ita-nia ezame ne'e. So iha hazard perception, iha vídeo 14. So vídeo 14 ne'e vídeo 1.5. Vídeo 13 maka iha vídeo ida-ida ne'e 0.5. Iha vídeo ida, ida-ne'e ne'e nia fó poin 10, se ó benar hotu poin 10. So poin hamutuk 75 totál. Ne'ebé bainhira kuandu ita hakarak pasa iha hazard perception, ita-nia poin iha vídeo 14 hamutuk ne'e, ita-nia poin ne'e tenke ser 44 ba leten. Se poin 43 de'it, entaun ita la liu. Depois la'ós de'it ita pasa ona ida be pilihan ganda 50 nomor, por ezemplu, ita pasa 43 ita liu, depois hazard perception ne'e mak ita-nia poin di bawah 44, entaun ita la liu. So rua ne'e ita tenke ser liu hotu. Rua ne'e ita tenke ser to'o target hotu. Maksudnya hanesan hazard perception ne'e ita tenke ser poin 44 ba leten, depois pilihan ganda ne'e ita tenke ser benar 43 ba leten. Ne'e ita liu hotu, se ida de'it maka liu, ida lae, entaun ne'e ita la liu. Ne'e ita-nia teori test ne'e, ne'e ita fail, ita gagal. So rua ne'e tenke ser hanesan. So ita tenke ser pasa hotu, ne'e maka foin ita bele pasa ita-nia teori test. So agora ha'u halai fali ba ida ohin hanesan ita bá halo ne'e hanesan. So bainhira kuandu ita booking ita-nia teori test ne'e ne'e, iha ne'ebá ema husu kedas ita, ita hakarak bá halo iha ne'ebé. Ita bá halo área ne'ebé ke besik ita ka, dook ka, depende. Ita hili ida ne'ebé ke besik ita. So iha hanesan ha'u hela fatin ne'e, ha'u bá halo iha Chester. I kolega sira balu bá halo iha Manchester. Depende fatin ne'ebé ke sira hatene, no mós sira hakarak bá. So bainhira ita bá to'o iha ne'ebá, ita atu halo saida? So ita bá to'o iha ne'ebá, ita tama ba iha ruangan, sira sei bolu ita-nia naran, bolu ita-nia naran hotu, sira sei haree ita-nia SIM L, ida ohin ita ko'alia primeiru ne'e, provisional license ne'e, sira haree tiha hotu, sira husu hanesan ita-nia hela fatin, depois ita-nia data moris, hotu, sira fó fali ita-nia kartaun ne'e mai, sira husu ita-nia sasán sira ne'ebé ita lori iha bolsu sira ne'e, ita tenke hasai hotu, ita foti locker, ita tenke tau ita-nia sasán sira ne'e ba iha locker. Ne'e tuir ha'u-nia experience ha'u hatene iha área ne'ebé ke ha'u tuir teste ba, ba sira ne'ebé ke ba área seluk ha'u ladún hatene. Se imi hatene, imi bele komen iha okos para bele kompleta liután. So, ita tau tiha ita-nia sasán sira ne'e ba iha locker ne'e, ita bá teste fali ita-nia eyes, ita-nia matan, eyes, ya, matan, para sira haree ita-nia matan ne'e di'ak hela ka lae. Se sé mak matan mees, please, lori ókulu atu nune'e lalika halo konfuzaun. Sé mak matan di'ak, oke, lalika lori ókulu, bele bá teste hanesan ne'e. Hotu tiha, ita bá ona iha ruangan ne'ebé ita atu teste. So, ita bá ne'ebá iha ema ida sei hein tan, hein tiha ita, nia sei husu tan ita-nia SIM L ne'e, ita foti ba, depois sira mak kaer. Depois nia haruka ita tama, ita tama ba iha ne'ebá iha ruangan ki'ik ida ne'ebé ke fundak ha'u tuir ne'e, iha 2000, la sala 18 atau 19. Iha ne'ebá iha ruangan ki'ik ida iha komputadór, mouse, iha headset, ya headset ho ema bolu saida, buat ida hanesan peta rona ne'e, ha'u mós haluha tan saida mak ne'e ga. Ida-ne'e, depois ita tuur, ita tuur, nia fó teste rua ne'e, hazard perception ho theory test ida be pilihan ganda ne'e, ne'e 1 jam, 1 jam nia durasaun teste ne'e. So, pilihan ganda 50 nomor ne'e, nia fó 1 jam. So, dalam 1 jam ne'e, please imi make sure imi tenke resposta hotu, resposta hotu ba, depois bainhira to'o 1 jam imi oras to'o ona, nia haruka hakat fali ba next step. So, next step ne'e mak hazard perception ne'e, ha'u dehan tan dala ida, ohin ha'u esplika tiha ona, I hope imi bele komprende, hanesan ha'u dehan tan, se karik ba imi sira ne'ebé ke foin atu tuir, imi bele nonton iha YouTube, iha ne'ebá iha esplikasaun barak, imi bele nonton ha'u-nian, imi bele nonton ema seluk sira-nian, para imi bele komprende liután. Teste ne'e, nia lala'ok ne'e hanesan sá. So, ha'u hanesan bongkar, hanesan fahe esperiénsia ne'e ba imi, para imi bá karik lalika pániku i hatene ona oinsá atu bá halo teste, theory test ne'e hanesan sá. So, dala ida tan hanesan ohin, bainhira kuandu imi hakarak pasa theory test, imi tenke pasa kategoria rua ne'e. Kategoria ida primeiru pilihan ganda, ou nomor segundu, vídeo ne'e. Mak imi pasa, imi bele bá next step, bá halo fali prátika teste. Prátika teste. Prátika teste. So, bainhira kuandu imi falla, entaun imi tenke teste ulang. Theory test ne'e, bem, imi tenke booking ulang, selu ulang, depois bá halo ulang. Karik imi pasa, imi sai mai, ema sei fó sertifikadu ne'e ba imi. Ha'u sei fó ko'alia de'it para imi bele hatene. Iha sertifikadu ne'e sira hakerek kedas se dehan imi pasa, iha ne'ebá mós sira dehan kedas imi tenke hakat ba ona ba next step ne'e, atu nune'e imi bele halo fali teste, practical test ne'e. So, ya, ba sira ne'ebé ke tuir hela, estuda karik estuda halo didi'ak, atu nune'e imi lalika bá hela de'it, bá hela de'it. Ba sira ne'ebé ke hakarak atu halo, ya, agora ne'e tempu ba imi, para imi bele halo, imi bele estuda, depois bá halo teste ne'e. Ya, to'o hanesan ne'e kolega sira, bainhira imi pasa, imi sei hetan sertifikadu ne'e, sertifikadu ne'e agora dehan tan iha ne'e, nia expired tinan rua de'it. So, nia durasaun ita hetan sertifikadu ne'e tinan rua de'it. Se karik imi pasa theory test ne'e iha 2023, nia sei expired ou mate iha 2025. So, dalam tinan rua ne'e imi tenke buka meius oinsá para bá halo ona practical test. Bainhira imi pasa ona practical test ne'e, imi hetan ona full license. Mas bainhira imi seidauk pasa, imi seidauk hetan full license. Hanesan SIM L ne'e seidauk kategoria ba full license sira. So, hanesan ne'e kolega sira, depois maka ita kontinua fali ba next steps nian. See you later. Bye.